Ia, ni bula vinaka tale mai na veiwekani, o ni dau vakamuria tiko mai na cauravou oqo, e Mosi Diani. Na turaga ka tauyavutaka na matasere Kilai Ka Rogo na Senibua Koula. Ia, au kila ni sa raica tiko beka na nona post o turaga naita, o ni vuqa sa nanamaki tiko ena nona sere ka na tavoca tiko ena macawa oqo. Ka qo na isevu ni gauna me na lagasere kina o turaga naita vata kei dua na gone yalewa, na yacana o Sofi, ka noqu kai tiko, gone yalewa ni Naitasiri, mai na koro vakaturaga o Dalaidamanu. Ia, ena macawa oqo, ena veimama ni 8, ena Bula Mix, kevaka o na sarasara tiko mai, qinamaka tiko mai. Talanoa ni sere sa toka qori na YouTube, ena nona page o Naita e Mosi Diani, ka qo e dua na cauravou ka vuqa sara era kila ena vuku ni cavusausau e vakayacora mai ena buturara ni lagasere noda vanua. Yabaki sa oti, winitaka o koya na best composition, ya na cocovi ni dau vola sere taleitaki taudua ena noda vanua. Qo e dua na cauravou ka sucu mai ka vakaleqai na nona bula. Io, ena vuku ni taledi e tiko vua, e mani tasere koya kina, ka sa yacova sara mai e dua na vanua ka vuqa se ra sasaga tiko me ra yaco kina. Sa veisaumi sara tu o koya online, vakailavo tiko, vuqa tiko na sasaga saga tiko. Io, da vakavinavinaka tiko ni sega ni cegu tiko o koya na nona sasaga me cauqena tiko na nona taledi. Ka macawa oqo, namaka tiko mai na nona sere ena Bula Mix, ena veimama ni 8, ena Vakaraubuka sara ga oqo, ena sega tale dua na vanua o na rogoca kina, se bera tiko ni tavoci. Ka na tavoci taudua e liu ena nomuni porokaramu na Bula Mix. Qai nanamaki tiko mai kina. Kau na qai wasea tiko yani kina vei kemuni na italanoa tale ga e toka ena taudaku ni sere oqo.